Tere, mina olen Maido, 27-aastane, töötan metsas harvesterijuhina. Selle ametini ma jõudsin nagu väga lihtsalt, et mul isa on baarimees ja lapsena sai kogu aeg kaasas käidud ja tehnika mulle nagu hullult meeldib. Ja keskkooli ajal sai juba hakatud nädalavahetustel proovimas käima. Ja siin ma nüüd olen juba 10 aastat teinud elukutselist tööd metsamehe masina operaatorina. Et kuna ma olen teise generatsiooni nagu metsamees nii öelda, et isa kõrvalt sai õpitud, aga mul on ka kutsetunnistus taskus, et sai käia luua metsanduskoolis ja omandatud paberid. Minu tööeesmärk näiteks konkreetse objekti puhul on see, et teeme arvendusraiet. Me raiume ta natuke hõredamaks, võtame haiged puud välja, et puu saaks ilusti valgust ja oleks ruumi tal kasvada, et siis järel tulevatel põlvedel oleks mida raiuda. Minul on vaja kõigepealt vastutada selle masina eest, et ma teda ära ei lõhuks, korralikult ringi käiksin, hooldaksin, remondiksin. Ja siis see materjal, mis ma välja raiun, et kui on ikkagi palk, läheb palki, kui on paber, läheb paberisse, kontori inimene ma väga ei ole, et minu kontoriks võib pidada seda. See sama kabiin, meeter korda meeter, istun seal päevas 14 tundi. Lõunapausid on ka vahepeal, ikkagi peab liigutama ja mind motiveerib see, et ma teen tööd ja ma näen tulemust kohe. Mina mäletan, kui isa mul hakkas seda tööd tegema. Esimesed masinad, sul olid lihtsalt kangid, üks mingi näidik näitas pikkust ja läbima, et oligi kogu lugu. Nüüd on mul traktoris internet, mingi värviline printer, GPS-id asjad, et väga nagu arvuti põhiseks on tänapäeva töö läinud. Kui ikkagi mingid serverid on maas, siis metsas töö seisab kui vaja lanki vahetada. Kui sa teed seda, mis sulle meeldib, siis sa teed seda hästi ja siis on sul tööd hästi palju. Et kui sa teed mingit asja vastu meelselt, vägisi, siis sul töö kvaliteet kannatab, kõik asik vannatab, sul endal on paha olla ja siis ongi maailm on paha, kõik on paha. Aga kui sa teed seda, mis sa arvastad, siis on vägev.